Wyobraźmy sobie, że 100 mężczyzn zgłasza się do lekarza z zaburzeniami erekcji. 100. No i teraz w tej 100 od razu muszę zaznaczyć, że bez względu na przyczynę zawsze dochodzi czynnik psychiczny. Zawsze dochodzi czynnik psychiczny. Bo na przykład nawet pacjent, który ma cukrzycę i on wie, że może z tego powodu mieć zaburzenia erekcji, to zawsze dochodzi jeszcze przyczyna psychiczna, kiedy on to przeżywa i zaburzenie się pogarsza. No więc mamy tą 100, która wchodzi do gabinetu. To w tej 100 17-18 mężczyzn ma przyczyny tylko i wyłącznie psychogenne. Tylko i wyłącznie. Lęk, że się nie sprawdzi, lęk przed partnerką, lęk, że się zbłaźni, dalej przewiduje jakieś tam zachowania partnerki typu, że go porzuci, miał kiedyś jakieś niepowodzenie przypadkowe i boi się, że teraz to się pojawi, ma w ogóle lęki wobec kobiet, lęk przed ciążą może być również. No w każdym razie to lęk przed pierwszym razem, tak jak to bywa u młodych mężczyzn, którzy dopiero rozpoczynają życie seksualne. Lęka się pierwszego razu. No to jest tych 17-18 na tą 100. Mniej więcej u 55 to będą czynniki krążeniowe. Czyli problemy z krążeniem, choroba nadciśnieniowa, choroba niedokrwienna serca, stany po zawałach, miażdżyca naczyń, zaburzenia żylne. No to jest ta cała gama chorób układu sercowo-naczyniowego. To będzie u tych 55. No i teraz mamy sobie tak, u mniej więcej 8 to przyczyny hormonalne. Takie jak zaburzenia czynności tarczycy, zaburzenia przysadki, zaburzenia jąder, tak jak niedobór, zbyt niski poziom testosteronu. To dużo tych zaburzeń hormonalnych, ale u starzejących się mężczyzn na przykład zbyt mały, niski poziom stężenia testosteronu to może być taką typową przyczyną. No, mamy jeszcze 9 mężczyzn, u których to będą zaburzenia neurogenne, czyli związane na przykład z dyskiem, kiedy to może być stwardnienie rozsiane, przewlekłe jakieś zespoły bólowe, związane z kręgosłupem i tak dalej. No to te neurogenne, padaczka, cała ta rodzina zaburzeń neurologicznych. No tu nam pozostaje niewiele, dosłownie bardzo małe, już to są, wchodzimy już w promile, kiedy na przykład problemy anatomiczne. Tak banalny problem anatomiczny jak stulejka. Stulejka, niedoceniany problem, a dorośli mężczyźni też potrafią mieć stulejkę. Czyli tak się to rozkłada statystycznie. Ci, co jeszcze nie współżyli, to mają doświadczenia z masturbacji. I na przykład oni się też orientują, bo jeżeli w trakcie masturbacji nie mają żadnych problemów z erekcją, no to w zasadzie uważają, że będzie ok. Natomiast ci, którzy podczas masturbacji mają już problemy z erekcją, no to się nastawiają na to, że ich kontakty będą też nieudane. Także problem z erekcją niekoniecznie zaczyna się od startu w życie seksualne. Może się już zacząć od zachowań masturbacyjnych. No i też może być tak, że u tych, którzy się masturbują z lękiem, to też mogą się pojawić zaburzenia erekcji. Nawet wtedy. W tej chwili lekami pierwszego rzutu są inhibitory 5-fosfodiesterazy, w skrócie nazywane 5-PDE. I to jest metoda podstawowa, bez względu na przyczynę, czy to jest przyczyna krążeniowa, neurogenna, czy zaburzeniach metabolicznych, czy również nawet psychogennych.
Dlaczego to jest metoda pierwszego rzutu? Bo najszybciej działa. Dla wielu mężczyzn leczenie przyczynowe jest oczywiście ważne. To na przykład są zaburzenia hormonalne jakieś czy inne. To trzeba leczyć przyczynowo, ale zanim się osiągnie skutek w leczeniu przyczynowym, no to on by chciał mieć efekt, jeśli chodzi o sprawność seksualną wcześniej. Czyli my łączymy leczenie przyczynowe z leczeniem tu i teraz. Czyli umożliwimy mu aktywne życie seksualne. Czyli grupa tych leków, inhibitory 5-fosfodiesterazy, to już teraz jest cała rodzina, to jest najważniejsze działanie. I właściwie mechanizm ich działania to sprowadza się do zwiększenia poziomu tlenku azotu. Bo to jest istota sprawy. Tlenek azotu działa rozkurczowo na ciała jamiste, ale to jest droga biochemicznie skomplikowana. Tam jeszcze działa pewien enzym po drodze, ale to jest w zasadzie ten mechanizm taki wąski, związany z tlenkiem azotu i do tego lek umożliwia sprawny mechanizm umożliwiający rozkurcz ciał jamistych i napełniania ich krwią. I to są leki pierwszego rzutu najważniejsze i stosowane już od 1998 roku, które na razie zdominowały terapię seksualną zaburzenia erekcji. I to jest drugi jakby pułap. To są również leki w formie iniekcji w ciała jamiste członka. Jeżeli te leki nie pomagają, 5-PDE, to wtedy przechodzimy do tych. To jest jakby drugi poziom. Czyli cały czas widzimy dominację farmakoterapii. Natomiast poza tym możemy stosować, jeżeli są te dwie formy nieskuteczne, farmakologiczne, to są jeszcze pompy próżniowe, jest protezowanie członka, kiedy już żadne leki nie działają, a zmiany krążeniowe są daleko posunięte. Dalej są metody chirurgiczne, jeżeli trzeba poprawić krążenie w członku. Natomiast metody oddziaływania na psychę, czyli metody treningowe, psychoterapii i tak dalej, to się stosuje w przypadku, kiedy główną, jedyną, wyłączną przyczyną zaburzeń erekcji były na przykład konflikty w związku. No tutaj inhibitory 5-PDE nie załatwią sprawy, bo może się okazać, że mężczyzna staje się sprawny, ale nie ma chęci na współżycie z partnerką, z którą toczy wojnę. Czyli wtedy jest potrzebna terapia partnerska. No tak samo, jeżeli mężczyzna ma fobię, koitofobię, lęk przed stosunkiem, taki już bardzo nasilony, no to trzeba mu ten lęk też neutralizować, bo sama tabletka nie wystarczy. Może połknąć tabletkę, ale lęk będzie cały czas bardzo duży. Ale jakby nie było, dominuje farmakoterapia w tej chwili. Wiele leków, które są ogłaszane w internecie, w zasadzie działają na zasadzie placebo. Ktoś sobie za duże pieniądze sprowadza lek z internetu, a to jest naprawdę placebo, bo on tam nic leczniczego nie ma.